Tiag tiag. Ib tsis tso qhov luag luag thiab. Hnub no tus yawm yij tom no nws toom keb peb, nkawd xais tau ib lub tsev thiab ho tsis tas toom keb peb cov uas ib yam kwv tij neej tsa tej sawv daws tuaj pab nkawd kwv qos kwv pob kws thiab. Nkawd tuaj ib niam aub thiab tuaj ib niam npua thiab. Ua thiab. Tua 50 ntses thiab. Tua paj tsawb, tua paj tsawb los yog tua huv. Tua paj tsawb no, paj tsawb kuv tua, ntses kuv tua, kuv txob kuv tua. Mus saib nkawd lub tsev na, tam sim no. Ua no mas tam sim no nkawd tuaj tham pem saib laj, saib laj nkawd yuav tawm rooj. Hnub no peb tuaj noj mas nkawd lub tsev no, lub tsev no mas tsev tawm rooj. Ua tiag tawm plaws ntag. No tod, tam sim no, tam sim no mas liab thiab tsuab nkawd tham tsis sib hum li. Ua cas nej ntsia to na, kuv los nej tsis tham lus. Cov Hmoob taug kev tsis tsim txiaj li. Qaug tam sim no sib cav tsis sib hum lawm. Qaib npias noj tsis txaus. Kuv mas noj tsis txaus kuv mas tseem sib cav li. Vim yog qhov nyuv nyuv no lawv noj tas li. Thaum peb mus tham koj, thaum peb mus tham koj. Yog. Ua, kuv tus twb ho mus haus tus txhab los na. Ha? Muab ib fwb no rau koj. Tsis haus ib fwb pas. Yog tas hwb no kuv plaub hwb thiab nej xiam na. Plaub poom na. Sawv daws pab thiab. Tsis ntev no kuv mam qhau nej thiab. De qab zib npias qhau. Siab nyiam. Ib poom los kuv tau. Koj txog twg, koj txog twg yog Messi tiag. Tab sis mas tab sis mas vim yog yus pauj zog pauv zog mas yus tab tom siv zog. Xav txog. Tso tias twb tso ne. Ua ntib yuam ni. Nyob pem tsev na. Twb muab txog ceg pem roob li na. Tsis tuav tias yeej muaj hu na ha. Tsis nqa tuaj, nqa tuaj na ha. Muab txawb kiag tim teb tid tso tuaj mas yeej pom yus noj ntawd. Tam sim no muab tso tid mas ib yam li mus noj su na. Mus noj su ua teb mas kuai mas yus noj me, noj mov zaub tsuag. Tam sim no tsaus ntuj heev thiab peb teeb fais fab los tuag tag thiab. Tsaus ntuj lawm thiab sawv daws sib loj na. Nkees nkees thiab na, kuv na me ntsis qaug.